a hi, chamna mong mong, ese mong mong imu tokah seuva hi, hitia hi pan ilah jing diuvin jong, avelin kipa thu sei togomin kahin tem kit in ahi. Chubanin, tuni nikho a, hilai muna ikikhopnauva neh le chah eipeu, Kuki Inpi President pa ahin, chule anoiya abahkai ho jouse ahin, finance hin, BP hin, ineh diu hi, boitah a eilhohpi uva hilaiya hi, eisuhtohpi uva inehsah jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubanin, ahon ho, Kuki Inpi in anchang anmeh hin pulo jongle, ahon ding umlou ahile ineh theilou diu ahi. Meisa lah a, pan hin lah a, cinema um, nute, pate ho ahin, chubana ahin jou lou phat na, muntin, Tengnoupal a kona jong, apang thei sese ding, kigel a, theina ding uvin, hinga lhut jing u hitin, Pathen sumil louva ipan uva ahile, galjona chu eiho a hi teitei ding ahi ti chu, kinem lal lou helin pang u hite ti chu achaina kasei nom ahin. Tun, ikikhen diu ahitan, kinopo hitin, laiya hi gari hi. Gari hi hung tam ding ahin, kino lou helin, aban aban chan kito lou hitin, ikino the thu uva ahile kisukha jong i um thei diu ahi jeh chun gari ho hi aphat cha cha in, gari driver hon hin sutoh intin amahon ahin sutoh dungjui uva chu gari chu kimat diu ahin. Hung seina chu na. Pakai ka Pathen o, kikhenna thei phat na ding hi, nangma kahin kikhen. Milim anga kun ding nei ti, ka kun louna teu, o in sukan thei ding ti ko, nangma nei ti. Tua jong Pakai ka in lam chi ka that tai. Ka gamsung u, nangma nei pe uva, nangma ka thangvah uva, nangma loupina ka pu. Pathen lungset in, Tengnoupal District mipi ten ikilungto uvin. Hilanga hin, hung u hen lang hijongle, bol thei chan chu bol ding u. Ahung lou uva jongle, natoh got u kanom pouve, kaphal pouve ti ivetsahna hi lunglhai lou vetsahna ahitai na. Vangset umtah in Churachandpur langa mi atam in, ahinla kholanga mi tamna muna chun tuni in imacha bol lou ta hiuvin ahile. Eiho dinga lhahsamna khat nai, nampi uva ding kati ahi, Tengnoupal District ding chun lhahsamna imacha umpoi. Nam pumpi a dinga vang chu, khopi lenpen a ineina mun uva. Tuni in, deilou umtah a kitol lut tan ahi a le. Hiche hin, chuvang hin neo khat ni, lungnom mo um jeh in. Hiti dinmun a hoilouna ding uva, koi koi hile. Ikiminphat nau hoitah pan la jing diu ahi ti hi. Avel vel a kitepna nom u hin tin. Abana jong pan la jing dingin. Ja umtah mipi ho nahiuvin. Nute pate ho nahiuvin. CSO lam lama lamkai jouse avel vel in temna kanei in. Tuni panlahna te ho hi. Pathen in jong eiumpi uvin tin. Pathen in jong phatthei eiboh uvin tin, i district sung u, kilungtona kilungkhatna hin tin, cham le lungmonna hin tin, tuni khoa khentheina te ho, tuni khoa kimna te ho, nikho khat le, inopsahna ding u, itu icha khang teng u le, hitabang khentheina ho hi um talou ding, itu icha khang teng tah le, nomtah a, changa kivaihomna, changa kivaipohna chu, hung um thei ahi, eiho jal a ti chu, achaina iseidoh nom u hin tin, mi na a, seikhel seival ama le kingaidam u tivin, isei kha te ho, igam sung u le nam sung u le eiho jouse a dingin Pathen in phatthei eibohpi tauhen, kakipah e.